Jotno khulumkha ani YouTube channel ni video rok naitongnai ani takuktei buhuk songno. Takuktei buhuk song chwng tini khana lainai chini baba goria bwskango puja tongo tei bani tongo aborokno twiwi chwng takuktei buhuk song chwng khana lainai. Chini jomatia hodani bwsarok belai no wanalaijak tabok bwskang 1429 buisoter taklai bisio tongo o 13 melade wngno tei puja de bwskango tongno chwng taklai bisio chwng baba gori no mwtai ma khumlaina liade amo hairokhe chini jomatiani hodani bwsani o baba gori ni bwsar no khugo belai no joto jaga rogo no amhai khug belai tongkha takuktei buhuk song. Taklai to Tripura o lockdown choloi tongmaba bahai bwngno roni hairokhe joto ni khugo no kaham khe sai maiyako hoda songba tongma decision laikha hoda okra song hairokhe kwbangma no khug phailaijak haini bagui ni takuk buhuk song no ang video ma swnakha nirokno sirowani bagui tei nirokno kaham khe sawi khwnarokni bagui umno ang video ma swnakha takuktei buhuk song. Takuktei buhuk song nirok joto no saimao tabok chini hayung gwnangui nwng corona virus phaimani bagui lockdown rojak tongo nirok joto no saimao takuktei buhuk song. Haini bagui no chini jomatiani hodani bwsarok belai no wanalaijak bwskango to chini baba goria kaisa puja kotorma tongo o puja cholenaide cholia haini bagui ni joto no simani muchugo. Takuktei buhuk song nirok video sigangni simi nirok paithakjak naitongdi skip ta khaidi skip khaikhe nirok tawi thangkhe nirok busiya khainai haini bagui no yaphangni simi busuktwi khwnaimani bagui ang nirokni thanio joto no kobojao takuktei buhuk song. Takuktei buhuk song chini jomatia hodani okra song toma uansukha tei hodao samung tang tongnai committee song borok toma uansukha borok kok chaplaikha o kok chajarno tabok chwng khana lainai takuktei buhuk song kaham khe borok toma chwng hodani kok chapjakma tei no chwng aigini simi bo cholai tongo tabok bo chwng o hodani kok decision najak bai chwng cholai thanai takuktei buhuk song tabok chwng khana lainai. Takuktei buhuk song nirok joto sibo chini Tripura haste ni fataro thangui tongwinai chini takuk buhuk song Bangalore Hyderabad Chennai Delhi mahairoko kwchajak kwbangma tongbaikha hingkhe tei nogo phainai rok himui phai tongnai rok Guwahati o lama rogo ordek modre kwchai tongbaikha takuktei buhuk song bo joto nirok sibo haini bagui borokno bo kaham kwrwng khe tongjabai hwngnai nirok nogo achukta twi nwng nirok khunuksabaidi tei sasabaidi hingkhe tei borok baireo machaya manuyang tongnai rok nirok je mansak borokno chubaha jabani bagui bo ang koijao takuktei buhuk song nirokni thanio. Takuktei buhuk song tabok chwng khanlainai bwskang chini buisoter 1429 taklai bo haini chini 2020 bisini o tongkhe takuktei buhuk song. Nirok kaham khe sisidi taklai bisio chini baba goria boli de khaibai mano tei puja de khaibai mano tei chwng mwtai de ma khunumnai mela de wngma hairokni nirok kok janijak khugo kwbangma tongmai mono chwng tabok kaham khe tabok khwnlaisini hoda song toma decision o kok chalaikha chwng tak khwnlainai nirok kaham khe khwnawi tongthogo. Saklaimung hoda okra songni achukphang bai hoda committee song 3-2 April 2020 ing salni sanja 6ta tamani jorao kami kwtal kamio kherphang borom gwnang Moti Chandra jomatia nogo belai khe nangkukmani kaisa koglam salaiwi najak kok chapjak bwtangrok tolao phunukjakha. 2 April 2020 6ta tamani jorao chini kherphang borom gwnang Moti Chandra jomatia noksao hoda song kok chalaikha takuktei buhuk song afro toma kok chapjak tabok chwng kaham khanlaisinai. Kok chapjak wngkha hayung gwnangui kirima swngsa corona virus bemar nukjagui tongma bai chini desh Bharat o bo lockdown jari choloi tongmani bai chwng joto no janija nokhorni ma nukhar laiya
ni bangui taklai matai kotor baba goria biya kori tei biya ganang takhuk nui ni hohom dodom khe puja khaijak liya hi kok sabjak kha hingkhe taklai kherphang nok chorai khe khaijak sinai oro chongjak kormchari song kaisa no ma tongsinai tei kormi bodolni bainui no 10 jon khe tongnai hai repeat hang nirma saikna ban tahu tei song oro chongjak kormchari song kaisa no ma tongsinai tei kormi bodolni bainui no 10 jon khe tongnai haini bangui hodani joto bwsarok no janja nogo tongui no baba no khulno sabui tongbai sidi hinui sahojak kha kormchari bisingo phaithai kherphang ochai matai balnai doria mohanto bandari takhuknui bogla raja bogla bandari saklaikha mwchang Biশ্বজিৎ Jamatia General Secretary Jamatia Hoda Working Committee tahuk tei buk song nirok khnalai khana sini hoda song decision namani o kok sabjak bai nung taklai 2020 ni sini 1429 wo 2013 ni ongbai nung palaijaknai tahuk tei buk song jotono o video ni nirok nai tongbai jakhe share khaibai jadi jotono sirobai di o decision namani sini hoda song cholnai tahuk tei buk song nirok o video no chajakhe nirok like khaidi tei nirok swnghamo khe nung tei comment khaibi tei o video ni share bo khaibi jadi tahuk tei bong tabuk phano tahuk tei buk song nirok ani channel no nirok subscribe khainai yakon khe nirok mobile tabuk subscribe ni sujak tongo oro nirok click khairdi tei all ni gana ni bell button hai nung click khairdi tani hamala ang video katal upload khaimani log nung nirok notification sogini haini bagui tahuk tei buk song nirok o kok no ang samano nirok chajak bai khe nirok like robani tapodi asuk kok sabui ang hai nung jotono tei baisa hai nung khulumpiwi or no kok virus ni jotono khulumkha jai baba goria।